Nā, whati mai ana te ngaru tōrangapū me he taiāniwhaniwha i tēnei wiki, nē hā e hoa mā. I takatū mai a Mārama Fox ki te wānanga i ngā take huhua e pūrero ake ana i a Moana Tōrangapū i tēnei wā. Heoi ko te take mātāmua i wānangahia ai e māua ko te kaiarataki takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori i mua tata ake nei, ko Jonah Lomu, whetū mārama o te ao whutupōro kua pīroku nei. Tika rā te nui o te hui mate, hei whakanui ai i a ia, kia tukua ngā kupu poroporoaki ki a ia, nā kupu aroha ki tana whānau, otirā ki a tātou katoa o Aotearoa, i runga i te mea he tangata, he kīngi i te ao whutupōro, He tangata rangatira i roto i te ao whutupōro, anōna ki tōna hūmārie, tōna nākau māhaki ki te tangata, e tika me, me tukua ngā mihi kia pēnā te rahi o te tangata, kia pērā te nui o ngā kōrero, ā, kia pērā te nui o te tangata me tōna nākau nui ki a tātou o te whenua nei, ā, otirā ki te ao. Te Hui Āhuarangi ki Parī, He aha te tū a te Rōpū Torangapū Māori i roto i ngā kaupapa mō te āhuarangi? Ā, wō tuatahi, ā, ko tēnei pea te take nui o te ao, ki a tātou katoa. Ā, e pāngia tēnei take kei runga i a tātou, kei runga i a rātou e noho ana i ngā moutere tata nei, ā, ki Aotearoa, ā, ki ō tātou whanaunga. Nā reira, ā, ki tā te Pāti Māori, tuatahi me whakaritea ētahi rautaki, ā, kia hāpai, kia tautoko i a rātou kai runga i aua moutere. Ā, te nuinga o rātou he whānau kei konei, ā, tērā pea i ngā tau tata nei, ā, ka, nā te piki o te wai, o te moana, ā, ka. ka whakararu i tō rātou wai māori, tō rātou wai inu, nā reira me whakarite i tētahi rautaki kia ora ai ngā iwi katoa o te ao i tēnei wā, ko te tino take ki a rātou i runga i ngā moutere. E whakapono ana koe ka ngākau tapatahi ngā whenua kei taua hui ki te aukati i te rere o te hauhā ki te āhuarangi? Ā, he uaua, He uaua, kei te mōhio au ki tēnā. Ā, heoi anō, kei reira rātou mō te whakaaro kotahi, atu ā, i ngā, ā, nā whenua kai te, ā, piki noa iho nei rātou i tō rātou ao ōhanga, ā, e, ki tā rātou, ā, wā roa, ā, tō matou taha, te, te West me kī, ā, i, i whakararu, ā, i whakaparahako pea i, i te rangi, i te taiao, i runga i tēnā, kai te tini, ā, te, te ao, te wā, engari kai te hiahia rātou kia whai oranga tonu i roto i tō rātou nā mahi. Nā reira ka aroha atu ki a rātou, heoi anō nei, ā, tēnei taumahatanga mō tātou katoa. Nā reira, mehemea kai reira i runga i te whakaaro kotahi ka taea, te āhua nei he uaua. Nā, he ai ki te Kōmihana Pirihimana, āe e tītaha ana ngā whakaaro o ngā pirihimana ki te Māori arā kaha ake tā rātou whiu me te mauhere i te Māori i ētahi atu iwi. He āhuatanga tēnei e māwherangi marika ai tō hinengaro? Ā, tuatahi, kei te pirangi au te mihi atu ki a ia. Wā roa mātou i, ā, i whakanuia tēnei hara Ā, kei te pīrangi mātou kia kite i tētahi tirohanga whānui i roto i te, i te wāhanga o te justice, ā, ki tā mātou, he structural discrimination e ai ki ētahi, ā, i roto i taua wāhanga o te justice, nē. Nā reira, tuatahi kei te pīrangi au te mihi atu ki a ia, āe, tika. Tika tana kōrero. Ā, tuarua, kai te haere atu au ki te Minita, ā, nōna, he hui kei te haere, ā, kua pātai au i tēnei tau kia tīmata tēnei tirohanga ki roto, ā, i te Justice Electoral Committee, ā, nā reira, kai te kōkiri tonu taua kaupapa, kua whai hoa, ā, kua whai, ā, hoa kai roto i te kōmiti kia whakahaere tēnei tirohanga. Nā reira, tuatahi ki au nei, ka tīmata ki reira. Tautoko ana au ngā kōrero o Kim Workman, o rātou e mahi ana ki i roto i taua wāhanga, ā rātou i rangahaua i tēnei kaupapa, kāre tonu te Kāwana i whakaae. Engari anō tēnei tangata, he pirihimana nui rawa, e kī nei te Komihana, e kī nei, āe, he take kai reira. Nā reira, i runga i tēnā, kua whai, kua whai oranga anō tēnei kaupapa.